Crusher ASMR. Oh, that ASMR. Oh, I'm a big chunky. Going random. Diba? Amo mo lang eh. It's raining down. Frack. It's that's why. Daddy, look. Kiss yung ilok, be. Be, ilok, be, ilok mo. Siya pa. Okay, go. Bao, dumapatay mo ko pa. Yeah, be ba? Oh. Naglabay mo lang siya. Timingan, magbira sa likod. Walang pulot sa baga. Ano?